أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu ikao amba nde murudungao harumwa i CTN Comores Dunia News pvamoja na i site nkuu ya dunia Habari za Comores. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu, leo rina mada za para ntraru kabisa kabisa. Zi mada zini, zini mada ikao amba ritsodja rizivirishe uluhu ya zi namna ikao amba nde mtsozikiao pvanu watukufu. I mada ya handa ritsodjo laguwa rabusi nde muhuu wa idaula Rais Azali Assoumani, wantru ikao amba nde wajasiri wo wahilihidza, waifedhehi muhuu wa idaula Rais Azali Assoumani. Ritsodja rivirishe harumwa i mada iyo. I mada ya pvili ritsodja rilaguwa directeur régional des affaires islamiques wajau, werongolwa Monsieur Karim Riziki Emile, ritsodja rilaguwa wajau uluhu ya zihazi pvanda mwana ikao amba nde zifanywa harumwa isiwa sha Ndzuwani. Ritsodja rivirishe wajau u Docteur David rangu hunu Ndzuwani hasatwan, zindjema na zinamna ikao amba nde djiprogramu hufanya zihazi zahe harumwa isiwa sha Ndzuwani bali wajau na harumwa i Komori pia. Zo mengoni mwa zimada ikao amba ritsozivirishiha. Pvapvo rivirishe wajau na zihazi za EPAM ya hunu Ndzuwani, hasatwan yatrendrewa na Claude Benali, zihazi pvanda mwana ikao amba nde zifanyao harumwa isiwa sha Ndzuwani. Enge zimada zo, mtsozistahamiliya ne rimbeni namna ikao amba nde namna za kentsi. Pvapvo musi, kila mtru ikao amba nde atsaho i mada iyo, mada za harumwa zimada nazivumbua pvapvo nastahamili, be karisina dakika nyingi, ntsombani zo zile ukamba nde zilo pvanu. Watukufu, risija harumwa muhuu wa idaula mana wo nde mtru aritrendreya harumwa intsi. Rabusi. Katsudjo rangia harumwa mada ngina, arisandisa harumwa muhuu wa daula. I mada ilo pvani leo, pvo wantru ikao amba leo, wo wantru wani wakentsi ha ujasiri wa, ani, wo wantru wajasiri, wa ulihidza muhuu wa daula na mfedhehi. Rongowe amba narangalie za Tanzanie zuzi. Topara jana. Muhuu wa daula arenge exemple Tanzanie. Wantru ikao amba leo wao wakadjentsi amba wakufanya madjimbo ya umlidza u président wa Tanzanie, Samia Suluhu, harumwa zi TikTok na madjimbo ya mbali na mbali ikao amba leo wakumlidza muhuu wa daula wa Tanzanie. Majoni, ye majoni, ikao amba rikonfirmiwa pvani, majoni 22 wao waremwa peine de mort. Hauka amba wantru wani wao wakolihidza muhuu wa idaula na umfedhehi, na umfanya shintru kashina mana, na umfanya madjimbo. Zo ntrongo mengoni mwa zintrongo ikao amba nde Azali lazima na asikope harumwa isiwa sha Ndzuwani na shisiwa sha Ngazidja na Mwali, harumwa Komori pia. Mana, leo pvo wantru ikao amba wao wadjihentsa bazi yao wa harumwa zinyido za mzungu, ra Maore ra Farantsa, ha ufedhehi muhuu wa daula na mtrumishi wahe na uwana wahe. Apvo ratsomia Rais Azali, karirongoa suku pvani. Amba kakula mtru ikao amba leo wao nde augahamu harumwa menace, harumwa ulihidza, harumwa ufedhehi sharafa sha intsi. Mana pvale risimanye ne sharafa sha intsi, watukufu. Muhuu wa daula karirongoa amba wantru wani, wa isiku wabidi wafumwa waulawa. Be manda ilio amba risuhujua amba raisi wa mtru wa imani. Na wasi sa ruhamba amba ulishe imani nivo. Urumie sharia sha mna shakentsi, raisi wa idaula. Lishe imani nyengi, mana imani nyengi ni nde tsongo amba wanadamu wabuhe zitswa. Wanadamu wabuhe zitswa ula asilihidza, ula ngia mfanya TikTok, ula ngia mwafishe, ula ngia aufanya shintru kashina mana raisi wa idaula. Na renge exemple ya Tanzanie. Ikao amba majoni ya para 22 le razini, waka pvamwedja na u juge d'instruction, le razini, wo waremwa peine de mort. Wo tsi wantru wakufanya tentative za coup d'État. Wo wantru ikao amba wakulihidza muhuu wa idaula Rais Samia Suluhu. Wamfanya madjimbo, wamfanya chantage, wamfanya ntrongo shintru kashina mana. Apvo wa majoni yani wasikwa, waremwa peine de mort ho Tanzanie. Peine de mort. Pvapvo izo nde sa Rais Azali uzurumie hunu Komori. Mtru ilo amba Maore, a La Réunion, a Farantsa. Mana Komori hunu kamwasi mtru atsojasiriwo. Hata wao wanilihidza, wa mtoni, wanafishe, wanifanya shintru kashina mana. Ne wao, suku tsuka baba zingaru wa mtru. Mana wami, tsifanya zi plainte nyengi tsizentsi mahakama. Zi plainte nyengi za mahakama ya Moroni. Tata tsi nde hunu Ndzuwani, zizo za mahakama Moroni. Wantru ikao amba, wao wakentsi amba, ari, leo nisaidia mafikira ya muhuu wa idaula, au leo tsana muhuu wa idaula nsi tsari mwa mafikira he. Mani, wami tsisho na karama mafikira ngina. Wami toni tsisho na karama mafikira ngina, mana ntsokada ni mafikira ya muhuu wa idaula, mana muhuu wa idaula. Uwo nda nilisa wa nno sawa. Ne waye nda fanyao zi maesha yangu. Mana waye nsifanya hazi na waye, waye nda nilivao. Bila tsi ndo mi tu, wantru wengi muhuu wa idaula wo waliva, wo fanya hazi wo waliva. Wantru wengi muhuu wa idaula wo fanya hazi na muhuu wa idaula wo liva. Wantru. Na wantru weka hafamba muhuu wa idaula fanya hazi na wao wengine hao wo wamenyefu. Be wami ntso respecter zi kanuni za muhuu wa idaula Raisi Azali Assoumani. Wa mtoni. Vavo, zareledze ukamba muhuu wa idaula wantru ikamba ndo wafedhehi wo, wafedhehi wanaho, wafedhehi sharafa sha ntsi, wafedhehi muftora. Wantru wani Raisi Azali Assoumani tafadhwali. Urumie sharia sha Tanzania. Urumie sharia sha Tanzania, urukopea harimwa zintsi majirani, Raisi Azali, imani yaho isike nyengi. Mana Raisi Azali wona imani. Wo vwereha ha nguvu. Zitrongo zimdjiri kamba leo, wakurumie sharia hali sharia zima mtru ahuwa, umuwa, afu. Mtru ahuwa, umfumo umuwa, ala dunia, zitrongo za sikifujari zinka zatsu edjiri. Mtru itse kwamba aulihidza, alihime alihidza, mana ulihidza, ile insulte, yene ini ile, hey, watukufu, ulihidza ini. Ile kari hirongowa suku pvanu amba hulihidza mtru. Ile ina, ile harimwa ikodi ya mahakama. Ile mtru tutambishila swafi limenguni pvanu. Mtru upvwa mtru sheo, pour rien. Pvo wantru wa abuseo hulihidza na ufedhehi. Na washo tomba suku tsi kama mtru agamatiwa. Watsu kari mazidja mtru asirongoa amba vale, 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 vale. Mana wa mwami tu, ikamba zi plainte na zentsi mahakama zo zi plainte mashiteku na baadhwi za wantru. Na pvapvo mtru amulihidza, mtru na afanye direct arongoa amba Tony kadha, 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 nimdjuwe be, asidza mara ma compte fantôme. Mana hata wo zi compte fantôme zo, wakati tsuka malori zi découvre, wantru wengi wotsu watra harimwa problème harimwa ntsi, nisimwambiani. Be wami, harimwa upande wangu, wami tsina twambo, wami mtru atsudja lihidze ta, be, hungia umuhuu wa idaula. Ha, ngwadero swamihi. Wami ntsudja swamihi. Wami ntsudja swamihi na sisho mbo wantru washindriha. Kila mtru anilihidza, wami mtru asindidza question ntrini. Ha? Sisi ministre, sisi député, si, be ari, nisidunga mafikira umuhuu wa idaula ari mwa mtru asindidza. Ba, ina mana ntrini. Enge ba raisi wa idaula, Raisi Azali Assoumani. Rumie sharia namna shakentsi. Mtru itso kwamba himi asilidza, afanya madjimbo ya ufedhehi. Afanya madjimbo ya ukamba, yeni madjimbo ikamba kaya yasimenya sharafa she ntsi. Yasimenya, yasuhumenya image yaho. Yasimenya image yaho naho, Raisi Azali Assoumani. Mtru na aremwe peine de mort. Mtru na aremwe peine de mort, Raisi Azali lishe imani. Raisi lishe imani nyengi yaho, mana wa mtru wa imani. Ntsi ini, yondzo, wantru waondzo herera ziyauzi. Wantru wasike pvanu waitezela shero pvwa na sheo. Iyo tsi ndjema. Ingi vavo yili ntrongo ya pvenda kutsaha hwambia Raisi Azali Assoumani amba renga ya madhihabi ya jirani waho, ikao amba leo aandrisa hufanya exemple ndjema, wakati tsi kwamba wantru kama ndo walihidzao, wamlihidza Samia Suluhu, le razini, wantru 22 waremwa peine de mort. Awara Azali Assoumani, Azali Assoumani, zabakisha zubaki hadi wawe. Risijongia harimwa i u directeur régional des affaires islamiques, unarongolwa mba Karim Riziki Emile. Raisi Azali Assoumani sari mwendedze ukamba i direction ini des affaires islamiques ini kaifu Ndzuwani, ini kapvasita mtru akwejua affaires islamiques. Ini kaifu mhalasi. Ini kapvasita mtru akwejua mba ini direction jeje, mba ini direction jeje. Wakati wa mtru ananomewa Karim Riziki unu, aja découvre ntrongo nyengi harimwa i direction ini, affaires islamiques. Zidjumwa zini ikao amba leo raisi wa daula, umufutora, aono ana amba idjumwa lazima niswali hali fulani, mwamtsa unu ire arongolwa Karim Riziki Emile, unda kongi harimwa imiji afanye sensibilisation. Aheledza wantru amba pvanu, hey, narudunge za muhuu wa daula afanyao. Narudunge za muhuu wa daula afanyao, atsahao. Narudunge ye za mufutora atsahao. Zini wasika, neke djumwa iswaliwa namna ikao amba nde namna iswaliwa muhuu wa daula au mufutora arongowa. Mana inde mufutora. Ile nde mufutora nde yatowa hale be wakati mwengi wantru wasirenga izi ntrongo wamtila zo muhuu wa daula. Ile nde mufutora. Na kama mufutora arongowa amba idjumwa lazima niswali hali fulani. Ile kapvasi madhwara itsoka wendzi. Kapvasi nayi. Kapvasi nayi mwoni vavo. Nsimwambiani. Kapvasi nayi mwoni vavo. Enge vavo leo mwamtsa unu Karim Riziki unu. Harimwa Ndzuwani mabavu mengi asensibilize. Nze mwelezere kamba harimwa i 98% isensibilize wa idjumwa iswaliwa hali ye mufutora etsahao. Idjumwa iswaliwa hale mufutora etsahao. Engi vavo, unu mwana ikao amba lazima harimwa daraja nkuu, harimwa daraja he, harimwa grade nkuu, ahidzo na grade, ahidzo grade. Mwamtsa unu, mwana ula Karim Riziki. Unavolwa i direction ya affaires islamiques. Mwamtsa unu, harimwa ma handicapés. Ma handicapés ikao amba nde yado Ndzuwani pvanu. Na sisi mwamba namba kakula mtru ali na handicapé, adukwa mhono au mundru, na ndadjangihe. Ma handicapés yanu yeyo yakolivwa, yo livwa, yakovolwa avant, yakovolwa 10 000 francs. Nde razini yasivolwa 50 euros. Eyo nde mwamtsa unu Karim Riziki nde aona, amba lazima nda hadisi, na wahuu wahe hata ma handicapés, kakula handicapé lilo ntsi shivani, li bénéficier, besha 50 euros harimwa mwezi. Na vavo ye kazi ya ye sera heya. Na vavo risira kakula mtru kamba ana shifeli, aeje anadjangihe harumwa inamna yo. Au nanihire wami, ntso mvinga upvahanu anadjangihe ili abénéficier 50 euros ya kakula mwezi ikao amba leo, ini Affaire Islamique wadjao wao, wa pvapvo hausaidia pia zindrongo zo. Rangu zi madrasa. Enge pvapvo nde mana ndrongo wa wadjao. Amba kakula mtru ikao amba leo waye, a handicapé, arukuwa mhono, arukuwa mundru, kasina ndrongo ya huifanya. Au asifanya mali be, asidjona amba handicapé, na adja adresse na wami ntso mvinga upvahanu lazima ni aende abénéficier zi 5000 zinirongoa 50 euros, ikao amba leo, mwa mtru unu kari mriziki unu, ndaenda mbio ta leo ma handicapé yalo harumwa inamna ini. Zo ndjema mengoni mwa zindjema kwizi. Raisi wahe daula, Azali Assoumani. Azali Assoumani waye afanya nyengi be wasi ma Comoriens, wasi wahinifu. Raisi Azali Assoumani, ule wepvendze ntsi. Yende mana wona amba Raisi Azali, kakula pvo ika migala ya tentative ya hukamba etsa ya imenye ntsi. Raisi Azali wesika wantru wao. Yaani service de renseignement yahe rabusi, ye service de renseignement fort. Na pvale raisi wakati tsuko maleo waye, kakula mtru atsaha amenye ntsi, atsaha atriye moro, atsaha afanye amali tsuzo. Raisi amzingariyao, i gouvernement imzingariyao. Yende pvo amba raisi ana imani ne ntsi ha nguvu. Ani Mwezi Mungu emvendza, Azali Mwezi Mungu emvendza. Nusumama nde kwelu. Azali Mwezi Mungu emvendza, kasi yatosha. Mana zi tentative tsa zifanyishiwa harumwa entsi, amba atsaha apuliwa afanyilwe mapinduzi, na ikao amba wantru wanu wosikwa, rangu wala ho wafanya zi plan zao, na wantru wanu wozingarwa. Yende pvo Azali ikao amba we, avingi ntsi harumwa imani na wantru watsamvinge harumwa namna ngina. Yende mana ulo amba wantru wengi, leo kamba watsafanya zi complot za zimini, ta misumari, ta zo nazo, ta zo. Azali we wasika. Wosikwa. Kapvwasi intsi ini kapvwasi mtru atsushinda afanye madhihabu ya pewu. Ntsi ini, ini maîtrise Azali isike namna ini halini. I service de contrôle. I service wadjao yushiana nao. Na i renseignement, yo ya mhununi ha Colonel Azali Assoumani. Apvo mtru asidjasiri. Au fanya matsafa ya mapinduzi harumwa entsi ini. Mana mtru atsodzalisiro tasikwa, atsona twambu. Atsona twambu. Na misha Azali afanye zo afanyao. Ingi pvo tsarirongowe wadjao, rivirishe harumwa mba wa Karimu Riziki Emile, u directeur régional wa Affaires Islamiques, amba unu mwana wena Mustadarana Abdu, waparana harumwa mafikira harumwa isiwa sha Ndzuwani. Ndzuwani ini, wahimi waeledza wa Ndzuwani, ta wa Ndzuwani waelewa mafikira ya Mustadarana na Emile. Marahula Karimu. Mana Mustadarana Abdu, waye kafili hana ntrongo shituko zontsi, waye kafili amba yala zafili na yezi, atsa haida stapiliele Mustadarana Abdu, président de l'Assemblée. Weni waye nde amani na usalama uke harumwa entsi. U président de l'Assemblée waye kakana ntrongo, kasina ntrongo nyengi, amba pvale watsaha ampapufu, watsaha ile, atsaha ile. Waye makini, mana ule mwana wa Azali. Waye asidunga mafikira ya bahi. Wale ule nde mwana muhu wa Azali Assoumani, président de l'Assemblée. Pvapvo waye, harumwa ukamba msadjadja unge mwe ntsi, waye kavendze ntrongo marelezo. Waye toujours nde amani na usalama na waye rihira, arambe amba Tony, nde usalama na amani nde ritsaha harumwa isiwa sha Ndzuwani basi. Basi ke ntrongo za twambu. Enge ba Mustadarana Abdu risi uvoshela marahaba. Baanda ilo amba la ukusina mafikira pewu. Bila wao mengoni mwa wana wa Ndzuwani ikao amba risi ukubali. Na wasi, na hika Azali, suku, mana sio matrongo wao kusina ironi bila kusitsaha. Be na hika, asha ona amba udo mwana Mndzuwani atsaha utrende ntsini, wasi ritso hudunga ha wengi. Ritso hudunga ha wengi Mustadarani, isiwa sha Ndzuwani. Na hika, mana sio matrongo iwo kahujivia, wao pvendza tu uke almashawiri harumwa ntsini Mustadarana Abdu. Be na hika muhu we daula leo avendza amba utse uke candidat, au wangina, wangina, wasi ritso shangiria Mustadarana Abdu. Hazi ndjema usifanya harumwa ntsini. Mungu nawabariki. Mashallah. Enge pvapvo watukufu, zo nde ntrongo ratsaha rizirongowe wadjao. Amba idini, yo irenge wa ndzima, tsaruhambe muhu we daula baanda ilo amba ukubali, amba matrangazo yatru yanu wo yavulishia. Ukubali amba rahila guwa pvani, wao analyse mafikira yatru, wao analyse izi zo kama nizirongowao. Ukubali wadjao ne groupe hamba wanyu ndo kentsi mvulishia zo zinu zirongowao, mwangalia, mustwalia, mtowa nkosa, zi direct zatru, apvo risi uvoshela marahaba Raisi Azali Assoumani, pvamodja na wana hao, pvamodja na Nour El Fath Azali. Djo ringie wadjau harumwa epamu ya hunu Ndzuwani, watukufu. Epamu ya hunu Ndzuwani kana msadjadja mwengi. Rangu Claude Benali adja pvapvo, epamu irengelea. Kutsopara mntru mwendza harumwa ikulu ari amba astrene. Lera ya hazi, ilera ele, kila mntru ikabira na zordinateur za. Zo, hoho waka rule building. Hoho, pvaka mara direction des impôts yaka hale. Amba hoho ntwa kutesa karata tu halini. Claude Benali adja topia msadjadja uwo. Kula mntru angia epamu, alo epamu, ankide yo kamshamara. Mana we fanya ihazi, hale lazima, kasifanya hazi we tola indedza. Yo, mengoni mwa zitrongo za zatrulwa e pamu ya hunu Ndzuwani ya Code Pénal. Ule nsubutu ndrongo amba, wallahi billahi tallahi, kapvatsi mwana harimwa shisiwa sha Ndzuwani apvindza shisiwa shini ra mwana ule Code Pénal. Franchement, kapvatsi mwana Mndzuwani kamba shisiwa sha Ndzuwani shini wedji pvona washora na Code Pénal. Mwengoni mwa zihazi za Mwamtso la zifanyao. Rono hazi kataka edea harimwa Omoro. Code Pénal nsubambia namba waye aka haza, haza, haza harimwa Moro wa Ndzuwani. Moro wa Ndzuwani unu, unu rongola mamwenge, Code Pénal kataka directeur régional hunu. Mtru akorongoa amba pvale pva mwenga wakulupe, wo mtru kato amba, yani wo mtru mhainifu. Wo mtru mhainifu, Code Pénal. Mtru akorongoa amba mwenge ukana problème, wo mtru mhainifu. Basi harimweleze ukamba, risi mwengoni mwa zintrongo zo, Code Pénal, alhamdulillah rabbil alamina, e pamu. Na e pamu la katontro kula nkeme ba, Allah, Allah, e pamu ya hali, e pamu ya, e pamu leo, ushino fanya namna hata mwelewana na e pamu, wevinga zi marchandise zaho, usitati mpaka utria harimwa conteneur, era nazo magaza, mtsuelewana namna ikao amba zi prix abordable, ujo lawana na zibidhwa zaho, za la douane ya hunu Ndzuwani. Enge ba warivoshela marahaba, u directeur unu Mwezi Mungu nambariki. Haujo maliza pvamoja na Docteur David, ho Bambo la Mtsanga, kwezi. Risiregia pvanu huiziregia, mana risiregia harimwa zinyi dozi. Docteur David unu mtru ikao amba, unu mwana Mndzuwani, risirongoa lozi ndjema zahe pia. Kakula rahe ya pvanu karisi pvanu nafasi ndjema za Docteur David. Docteur David unu mwana Mndzuwani kamba weka Amérique. Basi Docteur David, ulu uya zindjema zifanya harimwa shisiwa sha Ndzuwani zini, uraha. Kapvatsi mwana Mngazidja, kapvatsi mwana Mwali na paro mkia, mwana Maore na paro mkia, afanya zindjema za muhu wa Lubundro la Bambo la Mtsanga, unarongola ba Docteur David. Wora ka asika he ya dunia ndani. Umo mtsa wa imani. Umo mtsa ikamba Mwezi Mungu amshushia, yani, don. Mwezi Mungu amshushia amba pvindze ntsi ya heni. Mwezi Mungu amdjaanlia amba hikima amba, intsi ini weisaidia, weisaidia na lubavu, bali weisaidia ne Komori. Na sisi urege na urege mhuu we daula amba renga mwana unu mihono mili. Mwana unu ndege mihono mili kakula we parasi nafasi mhuu we daula, mwire Mwamtso unu mketsi pvanu mwadzima mhadisi, mwendese ntsi. Mana Mwamtso ndo rongola Docteur David, unu Mwamtso ikamba, alhamdulillah rabbil alamina, na wantru wa Mvinga, na wantru walo na waye bavuni, rangu Dawidari, rangu Mera, rangu Boro, rangu Asadi kamba wa mabavu nahe, wo wantru wa mafikira mema mhuu we daula. Wao wantru kamba rahasibu wapvo Boro, rumhasibu Mera Mutare, rahasibu Kamali, rahasibu entourage ya Docteur David, wo wantru wa mkondzizo ya David ndjema. Na wapvo tsari mwambia namba Komori Dunia nozo na ini rongola habari za Komori, ritsotsengela Bambo la Mtsanga, harimwa lubavu lulo, ta upera shimbi meta kone, rimwanyeseni zindjema za Mwamtso rasifanya to para leo. Mwamtso unu ikao amba leo, pvo tolwa bac, zitolwa kakula mwaha, werenga wantru 15 harimwa ze région zo, awapva billet, wenda na somo mwendze bure, gratuitement. Umo mtsa, yo nde, ntsi, nde deni nda tsofanya ntrongozo. Wanatsa 15 wo warenga harimwa ze région zo. Docteur David. Awambia mtru amba wose na de havi Sénégal. Avi, yani, wanatsa wa para zi mention. Harimwa lubavu lulo. Docteur David wo twa billet yahe. Alivide scolarité ya wanatsa wao. Docteur David wantru ikao wade harimwa ye région ye we mrenga mlivia billet mwedza Dar es Salaam nda mswanyi. Docteur David asifanya la mairie nkuu ya exemplaire harimwa lubavu lulo. Docteur David asifanya banki. Docteur David asirengeledza mavari ya mdjini, arengeledza mavari ya mdjini. Docteur David afanya mikiri mizuri. Docteur David afanya zimadrasa harimwa lubavu lulo. Wanyawe. Basi unu mwana unu marero unu mwana unu Azali Assoumani usimnisha talini. Unu mwana lazima unu kena we bavu nahe kwezi. Na nyengi na nyengi. Docteur David, kakula mtru kasina passeport, wa carte nationale, ikamba harimwa lubavu lulo, wejo muhira, iri famiyi zahe amba, atowa zipesa zahe, ramfanyi Mwamtso unu passeport na carte, akina urainya. Zi carte zini zikao amba leo, police nationale, waka wakorenga wantru, harimwa i, wafanya contrôle, harimwa lubavu lahe, waka wa proche kata mtru mdzima. Mana Docteur David, we towa mpesa, apva mtru amba nafanye carte, neka kusina mpesa. Mana wotsu para mtru amba, wa mantru kwa fanyilwa carte nationale. Mantru ni udjenda wotsu kusina carte nationale. Amba atsina marke, basi Docteur David yo towa mpesa apva mtru ule, amba nafanye carte ya. Ne ukena carte tu, ani ukena shitishada nyesa amba wa Mkomori. Ehe, mwana marde wo dedeni. Dedeni nda tsofanya ntrongo marde zo harimwa shisiwa shini. Dedeni nda tsusubutu atowe 40 000, au atowe 100 000, au atowe 200 000, apvezo mtru apvara nafanye carte nationale na passeport tu kumshi. Dedeni. Tao mtru wao, woju wao, neka wasubutu turuku. Baadhwi za maministre na madéputé na mamera wali wa munu, neka wasubutu turuku wasaidia mtru ana mnyama anafanye shitishada marde sho. Basi mwana wo Docteur David wesifanya wo Mndzuwani. Umengoni mwa Wandzuwani kama ruswa tsaha wake harimwa ntsini. Enge pvapvo, taupara pvapvo ntso sana salamu djula hanyu. Na mwambana mazole zimada, ikao madera kazi, ivinga. Na wantru wako nambia ba, ari, tijua sheshe amba. I gouvernement, ma ministre ya shanjiwa, baadhwi za wantru nazirongoa na asubuhi. Rimwambana amba wasi madjini bahari. Rimwambana amba wasi madjini bahari. Enge pvapvo leo naka rimwambiani na asubuhi amba i gouvernement, watsu shanjiwa baadhwi za ma ministre, na baadhwi za ma directeurs généraux. Watsu shanjilwa mana wakati wa upara. Hauzi hazi za ukaza ka ndjema. Ide heli. Pvo wantru wasinitila vocal no nangishiya amba, o udjirera amba wawe nde wawe, awo warenga information za hadju. Mana wazono, amba baadhwi za madirecteur na maministre ikao amba lera zini, watsofunga zibagaji. Enge pvapvo tsaro mbe wantru watsovula dhwamana zini, na renge dhwamana fete wandese ntsi wakena Azali, rendese ntsi, eka Mngu apvendze, inshallah taala, bi idhini karim. Ili ntsi ibarikishe, ntsi ibasauhe, eka Mngu apvendze, ya Rabbil Alamin. Topara pvapvo ntso sana sana mdjulahanyu, no mwambani tsena mkapvo mwadjana Tony, harimwa isiwa sha Ndzuwani, ha faida ya CDN Comores Dunia News, pvamodja na Habari za Comores, no mwambani tu, amba mhuu we daula arespecte zo nazirongoa pvanu, mana wayezikia, wayezivulishiya, ri arespecte wantru ikao amba ndo walihidzao, na wamwe wadjao. Mtru atsalihidze Tony nafanye direct rimwone surwa, mtru asidzame. Mtru na djipvenuhe arongoa amba Tony kadha kadha, be asifanye mandzishi aitiya, mtru nafanye harimwa anonyme, mtru napvenuhe, be pvwa suku ntranda itsopasuha. Hata pvapvo, asante.